Bueno, hermano, te damos gracias en esta tarde porque la bendición que nos ha mandado pues ya nos ha sido entregada. Ahora te damos gracias y esperamos de que Dios te ayude, te bendiga, te guarde. Aquí está mi mamita, ya está mejor, ya va estando un poquito más tranquila de como la dejaste. Así que te agradecemos, esperamos y confiamos en Dios de que puedas realizar todos los sueños que tenés programados con la familia. Que Dios te bendiga. Dicen que sí, entonces no se fijaron, Jessica lo que pasó. ¿El señor es conocido del sector? Sí, el vecino.